Liberi ovviamente di girare per Verona, fare i vostri acquisti oppure la vostra passeggiata. Diciamo che se c'è qualcuno, mi aspetta e andiamo assieme. Persone, perché magari... Bela, via. La campana della mezza, quella del quarto. Folgen Sie der Arena begrüßen zu dürfen und wünschen Ihnen einen angenehmen Abend.